Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ яланах чи пархатарлисенчен пӗри шутланать. Паян вӗсен уйрӑмах яваплӑ пулма тивет. Патшалӑх та тӗрлӗ енӗпе пулӑшма тӑрӑшать халӑха сиплекен ҫынсене. Земство тухтӑрӗпе Земство фельдшерӗ программӑсене улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне аякри ялсене ӗҫлеме каякансене пӗр хутчен паракан тӳлев самай пысӑкрах пулӗ. Халиччен ял тӑрӑхне ӗҫлеме каякан тухтӑрсене 1 миллион тенкӗ, фельдшерсене 500 000 тенкӗ панӑ пулсан малашне патшалӑх пулӑшӑвӗн виҫи ӳсет. Яла ӗҫлеме каякан тухтӑрсем 1 миллион ҫурӑ илӗҫ, фельдшерсене 750 000 тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Анчах та пурне те мар. Пулӑшӑва 2020-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн аякра вырнаҫнӑ ялсене ӗҫлеме килнӗ тухтӑрсене ҫеҫ куҫарса парӗҫ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, реестр тунӑ чухне икӗ виҫене шута илнӗ. Ялсемпе саласем Шупашкар хулинчен тата тӗп больницӑран аякра пулнине тата вӗсен транспорт ҫыхӑнӑвне. Ҫакнашкал ялсем республикӑра 230 ытла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.